Paus ja täna teeme siis esimese lumekalengia sellel aastal. Jalla räägi täpsemalt. Täpsemalt on see, et me hakkame tegema nii trailinguid ka kalenges ja matchikuid ja häkkereid ja igasuguseid asju. Nii et glitch hakkab juhtuma. Ja, nagu me eelmine aasta tegime suve, ei, siis kui me mängisime tennist, ma avastasin see video, mis me tegime tuhkaril. Sven tegi väikse äpärduse, ta tegi ühe glitsi. Kuidas? Ma ei tea, kuidas sa. Vaata, alguses seisad, vaata sa kuskil seal õige selle oma joone juures. Pärast, kui Juhan pausil pani ära, sa oli kuskil eemaal. Pärast võibolla näitan YouTube'is täpsemalt seda glitsi. See siis võimalik oli. Aga praegu on selline asja, et... Eemidal me tegime ka glitsi. Et Sven oli seal mäe otsas, et... Mina oli siin, pärast oli seal ja ma ei tea, pärast oli vist Svenni juures. Nii, et jah, see alaga oma esimese kalengega pihta, nii et nautik. Esimene kalenge, ma ei tea, mis ma teem. See foil! Okei. Kood! See oli jumala, kool! Nii, hakkab kalenge peale taas. Et siis nüüd tuleb Svenni fail ala hoia ja filmi mind ainult. Nii et sa mind näed. Et see on esimene Svenni failimine. Kuigi ma ei tea, kui me välja mõtleme, mida me selle horrori asemel teeme või midagi noh sellist. Võibolla teeme siin metsas, aga võibolla ei pruugi ka. Võibolla teeme laternaatid juures. Võibolla teeme laternaatid juures selle horrori. Train horror. Okei, Sven jätkab oma selle horroriga. Best fail Armin. Tree not lounge. Long, ma ei tea, suva. Et mulle tundub, et lund hakkab saama. Ja Sven esimehed lumehelbed tulevad. Näed, vaata korraga. Et õues on jumala... Ei, alaga järgmine kalenge. Et... Ma proovin sellega midagi teha. Ma ei tea, teeme... Vau! Keep pushing! Ekstreemne! Tavaliselt võib seda keeta viies ka harvaliselt juhtuda. Aga jah, tarv. Et auto ka. Nüüd on motidega lendavad üle eesi. Aga nüüd on siuks ka lengi nagu train. Train? Kus see train on? Oh jumal kull. Ma ei tea. Et aga... Oota. Mis on tegelikult train? Et siis inimest rahvast täna teeme siuks... Siis teeme siuks ka lengi nagu train. Train simulaator Eesti. Estonia. Tuleb. Nii, see on buss! Nii, see on buss! Oh, peki, peki kõel! Miks sa maha jääd? Ma olen kindli kõel. Nii, kuk! Peki, ma kõkkusin ümba. Vedur külili. Jah, karm. Vedur on külili ja mul haakus vagun lahti. Nii et ma ei tea. Okei, training 2. Training 5. Let's go! Tule! Train is complete. Oja, kaha vaige, kuhu ma ei jõud. Keeratus. Teine läks veelingus, aga see läks õigest. Pekki! Sven! Ma kuulun, last to this beep. Pekki, mul ei ole telefon see vee kindel, aga mul läks vetsus see sisse. Oleme kohe tagasi. Okei, Rafa, ma sain seal lumeunnikus püsti ja nagu ma avasin, mul tõelfa läbi märgi ja ma ei tea, kas... Jaa, Sven räägib lähemalt ka, mis sellel nädalal ehk detsembris ja novembris võib juhtuda. Novembris ja detsembris juhtub see, et detsembris hakkab see projekti päev. See on üks kalend. Kindlasti võibolla teeme selles ka mingi ülevaate. Kui saab, nagu ma viitsime ja kui meil ideid tuleb ja viitsime, see on nii ma peab. Jaa, Sven, jääb ka. Ootame, teeme väikse istepausi. Easter pause.
istub ots. Nii vähi. Nii et novembri kohta, novembris on see tunnjane vaheks, ma ei tea, võibolla on mingi movi või video. See on võibolla, kui kõikidel meedivad, siis võivad ka panna detsembri. Siis. No see teeb asja just lollimaks. Rääkisi, et poleks mõtet seda teha, et mõni võib haiget saada seal. Raer just sai sellel reedel suurtele inimestel moodi palliga. Ise ütles, et tule meeldib lumeseda, aga pärast tuli niimoodi, et enam ei meeldi. Ei tohi suurkolenge. Ja kui see saab see detsembri kuu hakkab lõpum, siis on inimesed ei taha teada lihtsalt Merry Christmas ja vanast õhta. Ja siis saab nukkepauku ja asju. Nukkepauku. Kindel lumes on midagi. Nukkepauku. Aga lähme autse jalad, et natuke surfamist kõrengi. Surfamist. Eten on. Sven, sa hoopis coil armide jaoks sa võiksid selle asemel hoopis teha seda nalju. Mida ära? Kulli. Okei. Mis mitis kolenge? Let's go and dip for a little surf. Okei. Ma ei tea. Proovime selle teatud asja ära teha. Mõtleme teie Pepsile ja mõtleme Christmasi peale. Kui feili läheb, siis on hea funni nali. Thank you. Wait, go. Let's go! Oh, whoa, whoa, whoa! Okay. He's spoiled. Really. Okay, move out. Oh, let's go! Lükka tugevamalt! Oh, oh, no, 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 no! Whoa, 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 Ja nagu te just tegite, tege ära surfamist. Ja ma arvan, ma teen ära surfamist kolenge. Et aru tuleb ühes kõbe tagasi. Ja siis ma teen ka ära surfamist kolenge. Nägid suurem saavutus tehtud. Et Sven proovib lumes. Et Sven proovib ka nii suurt sõitu ära teha. Juh, see rõve vaitsem. Let's go to this. See oli jumala vaata hästi, lihtsalt mõtle ja no. Vaata läbi kamera, siis sa jälgid õige. Ma olen su siil kõrval. Okay. Nii, võtame see vahe, ma teeb see. Okei. Let's go. Mõtle lihtsalt, ma ei tea, NCS-ile. Oh, sa tegid ära! Nice! Et me mõlemad tegime samasse poolele ära selle. Et... Okei, Sven räägib, kuidas peaks saama sellele talvele videole rohkem like ja subscribe. Siis Sven teeb maailma kõik see suurema challenge. Et võibolla... Üks kolenge on mul tegelikult veel, mis ma hakkas jagada põlvili. Aga kõhuli on ka üks kolenge. Ja mul hakkab selline kolenge, mida teie ei tahaks kuninga jalakäigus teha. Nice! Really? Kolenge! See läheb jumala kooli. Ma ei tea, lähme Sveni juurde praegu. Liipe oli. Kolenge on sõige, ma muustin selgu ära. Vau. Või ei otsest ei muutud, aga ta valutab mul tugevasti. Ma jään nii jala nagu mingi rasv vastu kukkalt. Kukkalt? Kukkalt on siia puhul. Sa sai vastu selgroo. Selgroo päris korraliku valutab mul praegu. Aga kui sa, ma ei tea, kui sa selgroo valutab, proovi teha niimoodi. Krõks, krõks. Ei, see vist läheb üle. See oli mõnus. Mul on ka selja valu olnud, aga ma pidi lihtsalt niimoodi tegema
seljavalu, et läheks minema. Mahu seljavalu läheb ise üle. Läheb teatud päeval. Mul on niimoodi seljavalu, et kui oli vaheaja algus, oli terve vaheaeg seljavalu. Ja nii kui kool peale tuli, kadus seljavalu. Et aga inimese poiga teeb sulle väikse puhkemuusiga lengedes jalag. Näitab siin oma challenge'it. Kui mul see seljavalu üle ole. Nagu näitab siis challenge. Mina ei tea kelgu, kui mingit jama. Ma ei tea, mis jalad. Ai, nii võibolla tegelikult selga alutab. Ma ei tea, kuule saada aastat video teinud Minecraftis. Üritas ja testa track'e avaldada. Hala, hakkad tegema õpetust. Kuidas teha ise omal texture pack? Texture pack! Ja mina teem appi ehitusvideo. Nii et pest hakkab pihta. Okei, teie rääkige oma vahel, ma pean sellist kohast käima ära, kus kunikad jala ei käi. No pest, ma pean ka seal käima. Ma pean ka käima. Pärast ma käin ka. Okei, inimesed, ma võibolla täna teeme veel mingi arvide mingi video. Aga ei küll unustagi. Ja ma olen paar video laadinud ka sinna Sveni mängu kanali, et võibolla. Aga ma sinna ka natuke teada oma videosi tegema ja kui mul on natuke veidra videoda. Ei mina tea ka. Sest suhtes, et mis mul nüüd jõud pole. Ah jah. Võibolla mul võinud natuke veidrat selle pärast, et kas mul ikka filmib. Ja filmib. Et facecam on, aga mul ei ole hääld ja vabandan selle pärast, sest millegi pärast ma ei tea, mis viik... Oh, autost viik. Millegi pärast on mul siuke video, et ta ei võta häält väga peale. Nii et jah, kui facecam on, nii et siis, ja kui häält ei ole, siis vabandan selle pärast. Ja võibolla mul, ja kui ma panen, tahaks nagu video pausile panna, siis ta ei pane jälle pausile ja see on jälle kõik nihu. Või noh, mina näen, et paneb pausile, aga tegelikult film ei peda. Aga praiga saavi selle, et ma... Eks ma vaatan, mis video täna, võibolla ma teen mappi ehitusvideo natuke edasi, kui ma heidan mappi ja panen käsublokke paika ja asju. Võibolla ja teen mõne, võibolla teen vahti mingi õpetusvideogi. Kui Minecrafti kohta. Aga praiga, seda ma täna õhtule vaatan. Nii et siis jah, hoidke ka silma mõlemal kanali nüüd silma peal nii sellel, kui seal Sveni teevel. No nii Sveni teevel, kui seal on Sveni mängukanal, nüüd ma peaks hakkama tõnud kutsuma, sest ei ole enam Sveni TV. Ma muutsin tal nime ära vaata. Ja... Oi, seal üks teeb drifti! Üks tegi ketsi seal taga! Seal... Jaa, ketsitas. Jaa, ketsitas. Üks ketsitas seal. Nii ala, saad ega ma ka lenge ära. Kui ma viitsiks, elu läheb lihtsalt, ma ei tea, mõnusaks. Kõige vajab metsas slendereid jahtimas. Küsisin, kas sa tahad horrorit osa võtta. Näete see autos, see must, mis liigub. Ja see driftib seal. Oota, ma proovin siin fokuseerida drifti. Nad proovin drifti fokuseerida. Oota, sa teed selle autos viid. Seal. Ma ei saa kõik ära blurid mul. Te näete, seal on driftimisauto. Jõp, näete nüüd, nüüd võikluga fokuseeris. Et see tahab ka osaleda moovies. Et aga jah, ala teeb ka lenged ja mul... See tahab ka veel üks. Et okei, teeme meie oma driftingut. Aja ja kohes on 50 minutit täis, nii et no ala teeb praiga. Ma arvan, ma teen see järgmise videose praiga, aitäh, et te vaatasite ja kohtume järgmise videos, nii alakõtle kui aitäh. Aitäh. Nii, jah, head aega ja kohtume järgmise videos, nii, head aega. Ouse, me oleme kohe nüüd ära saanud selle horrori teha ju. No jah.